Buime de lei kacheube, nang gu herakiangname nang chu ge, kuaibe chang mai kau de lei, namai na. You are qualified to teach the word of God. You are qualified to teach spiritual songs. Ya, ya te chi mak lei. Kau du a kai mak lau lei. Ya, rasam kia chi mak lei, kacheu gu du kai lu mak lei. Zikua kia chi terit. Le te te terit. Te teruai. Kau ramme nangnui du ze, namai a. Nangnui gu herakiangname ne, nangnui gu associationme ne qualify tew de lei ze, num tew ze kaime bau de lei. Misui sangga, nangnui gu product ze i bu lei kacheube mi hangge namai lei. Namai, i ne kethei rabe za, chang kia, chang kia pei lau pe keu ge, mathematics ketei lei kacheu gu makbe. English grammar ketei lei kacheu gu makbe, spiritual. Oza hangkat chang ze ketei ra lam ge kecheîne ze rang ai la ra de lei. Anui rasam chu rabe suage, kiai ra, Keraibe Corinth, 1 Corinth chapter 12, 29. Keraibe Corinth 12 gu 29 gu samram kiapat kai ra de lei. Are all apostle? Are all prophets? Are all teachers? Lei ni. Nteumena apostleme kam mak lei heu, ze ku lei gau. Nteumena kemeume chang kam mak lei heu, ze ku lei. Nteumena mi haimena Assam ki kua sai ne, babu chang kam mak lei heu, babu tew kam mak lei heu, ze ku lei heu. Kane mi hangge samme ne apostleme tew gu, mi hangge samme ne prophet kemeume tew gu, mi hangge samme ne kaketeipeu, babu oza tew gu lei, ze ku lei. Namai, nangnui Vacation Bible School gu oza tew tau ramme leine ze, nangnui gu leadersme gu ming ngau ge, you are qualified. Nang kebuime de lei kacheube i ne luai lei. Zai, you are the teachers of one of the IAS officer or gazetted officer in any field. Gazetted officer tew ramme gu babu kangme de lei kacheube i ne luai lei. Lamane namai nangnui tat ze nangnui gu church ge ketei dai rabe ze, IAS officer tew ramme du nangnui ketei u lei namai a. Zaine gazetted officer tew ramme ketei u lei. I ne a gu ITS ge i principal tew bam ting ge i ne a gu sam tew ze, i ne student dage, always I remind to my students. A gu studentme dage i ne remind tew te ba, I want my student to be greater than me. I ne a gu studentsme ramme, i namai principal tew bambe peu suna, tewchi bi, tew ndi bi, hu bi, qualify tew bi, kacheu lu ze a gu dreams lei. Hebi ge namai a gu student tew tau leine ne achu aipau sam kie ze ning tau lu ze appreciate tew kan sui lei. Aipau gu attitude ze anui bam ra, oza tew ram leine ne. Anui lungsui ge, my students should not be greater than me kacheube lungsui pung ne nang, nang gu nau ne se impart tew ra hangge pung sang lei. Hebi ziegene a gu student mâ pei ze a suane, i suane tewchi ra, zai mâ kedibe tewbe ra, kacheube lungsui pung lu ze, anui name, nang kiname ram du ge, nangnui kiname ram du ketei ra lei kacheube, i ne encourage tew neibe kat lei. Zai namai, i ne Keraibe Corinth 11:1, 1 Corinth chapter 11 verse 1 ge, a hangge lu tau kasangbe sambam kat kat dai lei. I ne Khrista tak kaheli gum ze, ningnui a tak kahelime chang lau. Apostle Paul ne aize Corinthian churchme dage, Corinthian church kechîngme dage, Corinthian church rangheleume dage, Corinthian church pesuitewme dage, Corinthian church napoiname dage aipau sam ze rang kau sei. How many of you can say today the same statement? Apostle Paul ne rang ze, sa dime keki la mei. Namai, nangnui gu pastor, nangnui gu deacon, nangnui gu president, nangnui gu leadersme, nangnui peireige bam ramme pie ni. Penui ne nangnui dage wang ze mâ rang ai dezai, mâ kethei ai dezai. Nangnui exam ge pass tew lu ze, nangnui gu felicitation program ge samsa mei. Nangnui ki wang ze, nangnui du ge, mâ ge ze, kakellumme dau tei ze, sa mei kaketei mei bi ge. Majority of your leaders. Kekime ne de gu ka tei lau ze. Anui tak tew sa lau nui. He, Chibi chi mak ka. Nang peu tak tew sa bam dai, nang even your parents, even your father and mother. Nang pui nang peu ne lei. Anai gumme lung ma ra de lei nui, keteibi da ga. Penai gumme lung ma rabe gu rehei ze wang dai, ne lungchu dai ra tewbi da ga. Many kilometers, many miles, tew sang lei ga ni lungchu rabe ze. Hangkat dai, a tak tew se lau nai, nang pui nang peu tak tew se lau, nangnui heu tew dai reng sa ma. Some of you may. This is the same. Namai sui lui da, rasam kia lui da. Kane, nsuamai tingkum mengeu chang, nang mei lube chang de zai ne. Nsuamai tingkum mengeu chang, nang ngau kube mai de zai ne. Nang na lu pat dai lu ze. Class A, B, 1, 2, 3 hang de zai ne. Nang pui ne, nang peu tak tew sa lau nai, kia lu si, kia lu si mak ge, keleu bi yang ya ni ke lei. Nang pui ne, peu gu me, ai, ta dau, zu pa keleu kia sa lau nai, mi ning ai de zai, mâ ning heli kam nang regret tew sang da lei. Nangnui heu su dai la, when? Ndai mai ne, ndai tingkum gene, ndai kau gu generation gene, anui a tak tew laube zin lau pe ra lau. Very rare. Cham sang mai ni da lei. Chipau gu stage ge anui lung tau mak ta na. Anui herui ge lungsia la lei kau. Herui ge anui miramme mpia mpia la la lei kau. Miramme ria sa chang la la lei kau si. Kane Hera Paul ne rang sa. Hey, Corinthian church, kechîngme du, hename mi du. Kechîngme, kechîng makme, kebangme, heguangme. I ne Khrista tak heli lu gum ze. Khrista tak tew lu gum ze. Khrista tak ge i tâtew lu gum ze. A tak tew lu mui. Ketei lu ngau. Paul ze. Boldly. Ku ze pau zi ze sa ngam kau. A tak tew lu mui kau sui. Spiritual teacher chang ramme, herui ge ketei tewpeu, ketei tewpui tew ramme leine sa. A tak tew lu mui hera kau sui. A tak tew se lau kau za, you are not qualified. Nang a, rasam ketei ra du bi mak. Hera leu ketei ra du bi mak. Dau la gu ne, dau gui gu du ketei rabe kaseu ze. Balance kame, kezi su dame hu. Oza ne spiritually, kezi kena ne. Nam ra ne ra plum nei na, heleu tew nei be ra ki te nei ni ze kezi kereu. Oza mu gu kezi su ge sa lei. Ada na ra ne pe lei, a gu ba bu pe, a gu sa pe. Achu ka keteibe ze ne nei nei nia ne, a sia lu ka tew ma, ne nei nia nia ne, here here ne. Sima ka, ne nei nia gu sam de ze ba me, sima ka, i de chibe ria i du sa kau. Ne nei nia nia ne. Ke king chi bu ya pela ma chi lau ai. A se ma la tew. Ziegene, aige, zai 1 Corinth chapter 4:16 ge, keraibe Corinth medai gu kereu seruk ge rang dai ze. Chidaze a tak kahelime chang ra, ningnui ze i kiam lei. Rang dai kau, Paul ne, ra, sa dai, rang dai, wang dai, sai dai, wang dai, rang dai. Chau, i nangnui ze request tew lei. I nangnui ze kiam de lei. A tak kahelime chang lau. A tak kahelibe kacheube ze. Hangge same kia, zau sara training tew lei la lei za. Talak tew di ra training tew lei la lei za he. Ami gu ma talak tew tak si ma sui. I lei ze, beer ndau de lei kau rai ti. Ka tak si ma ngau a, sa ka ka lo de nai lo. Sa tu sang ki, bi ki ko. Ka tak si ma ko, ko mi de sa tu rai na. Tak si ma pai. Ne ne ai ze tam ka nia kai mei, i lei. Tak si tam mei, tu bi ke tam mei. Hai ya, ya ka lu ze ma ka ze, tu tam ze. Dia taxi bi ga so sa kan tang ko. A kiang mo taxi ma kiang mo. Dia ri ya ka ding kwa. De da mi da ma mi sra ta da. Ta ma mi ki de te ma mi da lung si ni ga. Mi te ma le ne do ga lung si ne. Mi ki ya te do la pa ha zo ne. Te nia kia lo da da. Moto ke la sa kan si ma lo di. Taxi ma mo ze ke ki bi de zo sa. Leume ramme sa ma hengkau la lei. Nangnui hemi, a napeu tew ra kau a, hera kellum chi kau, hera tesie tat kau, pepani kai chi kau, zai ne hera ki tat chi kau, Christian herang tat chi kau, tewsak mak, tewsak keliak mak kau cheu lei lamui du ga sa ma. Ziempui hangkat rasam ne se, Mi na pe ze ra kwa kwa mi pe mi ke zei sei te ge chi set gi ria. Mi ke pi ga me pi ria. Mi pe mi ke le ga, ke le, le le mi pe mi ke zei na kum dau te ne le. Le na kai dau ga. I lu i chi pau de lu wai ta ma me long de sang lu. Le ma chi da lu ne ku la lu. Aige wang bam dui de heu kong mi la mi chi mak a. Ne le, sui ziemna, mi ne lu neibe ta kacham pe reu gu le, Paul ne rang kau lei. Hangge sang ne, a na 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 zu sa su. Ne du pa zu sa lu ze, pi ki ge. Kemui pum ma mei ga mi se, pa na national highway ta ta te, le na, le ke chi. Zu da, wang dai na zu sa se lau lu, pa za sa ku lei lu. Kaseube, mipui mipeu ramme, a na zu sa lau nui, kaseube kat kau. Same. Pe ta ketei gu se zu sa ra tak ze. Zu sa lu ze pe ram tak gu ketei a. Zu sa lu ze ndi kenui ram tu ketei a. Zu sa lu ze mipeu du lu kenui ram gu ketei a. Zu sa lu ze ra pe lu mak ke. Mâ peu ramme ketei kethei ra du ketei a. Mpui mpeu me ka ketei me sang ga la mei ne mai ne gu society ge. Paul ne rang ze chi ze mak lei namai. Nang chu achu ketei ra sa. A tak kahelime chang lau kacheube nang tew kap chi zai na, you are everything okay. Nang mâ leine dau de lei. English sa terui, Hindi sa terui, Nagamese sa terui, Nepali me ku sa terui, Ki ku sa terui, Lu ku sa terui, Lia ku sa terui, mak lu lei ze. Za, i ne mâ kechibe tak, ra tesi tatbe tak, i tewbe tak ze a li lau nui a na gau, a ki na gau, seu ngam lei di ze na, ga, Hera ne pelung wangchang de lei se. Spiritual teacher tew ram dage chipau demand de Hera ne pei gu lei. Chi tew ngam lak lei zai na nang English sa terui ba ne du pi ge ga. I ne sai ni ze chi de lei. Ziegene, Ephesa 5 gu, last ge, Ephesa 5 gu 18 ge. Wine, hezau meneu ze bam se lau, chize â mi ze puimibe daseu. Kane herui ne puikit lu ze bam lau. Herui ge ketei tewpeu, spiritual teacher chang ramme za, mâ ge talap tew de ping de lu ze ne sa chi neibe ziegene. Zaine, samsa pe lak ge samsa neibe ziegene, zausang lei lame za. Zausang ma ga, Nruku du sa kai chat ma, English du sa kai chat ma. Zau pia ke sa ne English terui. Nruku terui gu lame, ze kua sa ta di ram la kau. Ze kua chi ta di ram la kau, zau sa kai lu cha. Paul ne rang za chipau de puiting mak ge, herui ne puiting mak nau dezaine, nang sa chi lak ramme sa pat ku de lei ze ku lei, herui ne pui dezaine. Nang ketei chi lak ramme ketei pat ku de lei ze ku lei. Zai nang tew hing ramme tew ngam pat ku de lei ze ku lei, herui ge. Namai, ai Vacation Bible School ge. Rakelum ra hang, aige prize nzi rabe. Ai competitive gu nzi rabe. Ai pau hangge kelum mai ra. Ai pau hangge kelum mai ra. Pau hangge kelum mai ra. Anyone, dezaine. Ele ra no ti kai. VBS gu oza spiritual teacher tew ra hang gu rakelum ra hang kedun lip. Kilung a kelum mai ze kane mai ZMBC Vacation Bible School ne kelum mai lei. Ze ramme le first experience tew ramme le ga lau mi chi mak lei. Nang ne ga lau mi chi mak, ana la la kau. Kelum ra hang rai ne nong di ke, nung ga wang mak lei ne la sa. Tak tew ra kelum mai lau, as, nung ga ai ne wai mak ta lei la. Zei ra ge, kelum mai lau, zangpeu ne, nung ga wang mak ta lei ne i ra gu za. Wee, wang mak ta ra, wang mai ne i ra gu lei be ning. Tuk tuk, te ramme, la lau mi chi mak lei ni gu lei. Then if you cannot pray, pronounce. Kedui ne ze sentence kena kechum ze, hei, Rapeu gau, nang ne anui tew rabe ketewbe sak ze ting chi chak kai lau. Ning dage, ketuabe pei de lei, Jisu ziegene amen ze rabe tuai chi lak lei ze na. Kungta pi sa lu ze, kungta kat sa lu ze, lim ze heleu tew ra hangge dem ze ketei ngam ra ze. Hera tuai tuai ngam lak lei ze na, ra tak tew chang ra tum chi lak lei ze. Anui napoine ramme theology tang keu ne he. English Bible College ne, i hera tuai rau kam pia peu de. No ku bui di ra mui mai India ra. Keu le. Zei ra ge ra kelumbe, class ra ge kelumbe, class lui ne kakelumbe, taktew ra ge kakelumbe, taktew lui ne kelum rabe, chapel chu ra ge kelumbe, chapel lui ne kelum rabe, Social work tew ra hangge kakellumbe, social work tew ra ne kellum rabe. Chi leine ze, pe ze, pe ze, chi, chi ne slight change. Aga, ma ku bui di, ne, hangge letter pei, hai tat pia di kau ramme. Tak tew ra kellum chi mak ramme, sara ga di kau. Pa kanggiapui kelua kai dia ge lun keu sa ramme, ra kellum ra hang. Oza ne ba de pa la ne, rau lu ze, pi lu ze, ra kellum, lume kellum chi pa kau ramme, a la lei ni dage. I lei ze theological college ga, Bible tew kena gai sui, tew chi mak de di ze. Hai ga, pau ga, nei mak ka zin peu da ga sui, ram peu da man ba lei mak ka. Hai ga, pau ga, tak tew ra ga kakellumbe ra tuai roi da ni da. Roi lau du mak lei, roi da ni da. Singapore ramme ning ching sa gu. Roi da ni da, pa ne mak bei ra reu. Roi da ni da. Tak tew ra ne kakellumbe ra tuai roi da ni da. Da ni la za ni ai gu. I ru roi mak, roi mak da ni ze, he rai se sa. Ni da ge, tak tew ra, da ya, tak tew luai ge, thank you, he ra be le, tuai chi la be keu ram la ne, le be du chang ku lu ramme. Ni zi na pa ram le, le ram le, lo sum, lo medai, letter pe mak ka reply te ku ma sa lai di re ya se. Ne ting a si za ga le, ne nda ting a ne letter re he ge lung bi da ga. Keypad phone le pa ma re si ting a, letter le ram pe ne ma pa mi te pe ne ro ka ka lui ke bo sui ke bo le. He ga, lo sum letter pe mak ka reply te ku ma sa lai bi da ga. Lo sum roi chang ra. Dau ge du lo sum ge chiu da, dau mak ge du lo sum ge chiu da, se ku de sui. Sia, dau lak pe sui gu le de kiam kau si di, a la tuai tuai chi mak pe la kau sui, mi da me. Ziegene, anui spiritual teacher tew ramme, mi runne mi chu one day or two days, chipau lungge nang nang chu runne prepare tew ramme. Prepare tew lu dezai ne, namai nang prepare tew mak la lu zai, i ne sai ne be za. Nang kellum chi la la lu zai, kellum ra hangge nang lung gu mak la lu zai. Zai ne, nang dage hangge tew ra hangge nang lung gu mak la lu zai. Within 2-3 days before VBS, VBS su mak be suage, nang kane kudung ge lu zai kellum lau. Te encourage tew ne. Nang kane recommit tew lau, rededicate tew lau. Ra ka achu, nang gu herakiangna ne numai di da ze, a gu society ne chu numai di da ze, achu tei peu ai lau, achu nang gu special instrument tew ze, nang leu tew rabe ge nang sam ketei rabe ge tei lau, a gu ding ching ne mâ du tew chi la. Hera dage nang surrender tew lau, Hera tei numai lei. Yes, God will use you. Paul de cheu kau. Paul de rasam sa chi kau ma du. Ra tuai tuai chi kau ma du. Ziemmena du tei sa perua lak kelui, bim kelui, kau lei ziemmena, ziemmena bad leader kau lei. Kane, Hera dage, Hera ka nang sui de lei, nang sui ning tew tei lung lau bi da ga. New Testament ge Bible rau ki lang. New Testament ge pa ne Bible rau ki lang de lei. Ziegene namai, anui herui ge, babu tew ramme bau kang, anui lung recommit te lau, ziemmena ngau mak te lei kane, nang gu kehingbe leine ze du, God can take away. Nang dage hingbe, zai nang dage ngau raube, nang dage hesi chaibe, nang lung cheibe leine ze, Hera du tuang ngam lei. Yes, Hera du tuang ngam lei. I samsa chi kau ma lei. Bible tei ra dai ge he. A, du, i heruang sap chu ze tew chi kau du mak lei kane zu, Hera dage pe ge, ze bam mai da ge Hera ne mi su tei du lei. Tew chi lei gu mak pe, hingbe ze ga lei. Mi lung seibe ga lei, mi ne tew chi lak pe nze. Mi ringting ge tat taube ze he. Ze lei, hangsat ne sa da mezai tew lei ze mi si mak kane du. Khrista hangge mezai tewbe ga se da ma lu ka hang du ga lei. Paul a Khrista hangge mezai tew gu lau. MLA peu hangge mezai tewbe hangpui. DC hangge mezai tewbe hangpui. PMG hangge mezai tewbe hangpui. Voter rai hangge mezai tewbe hangpui. Khrista hangge, gospel hangge mezai tewbe kaseu za. Christ boss of me. Khrista nang ziegene kedi tew de lei bau. Ze ra tew ra kau lei. Namai anui hangna ze kateleube ge, negatively ketei gaibe ki ze bam lei. Nang ram dage, anui ne kak tei ze kau sebe. Ya, wa pe mang ga peu chi kau de. Zua ram ne. Mi mak ka lei. Wa pe ram ze de. Ya, arai du kau lei. La sa ta kau. Kau mang te mak ga ya, ngen chi kau lei. By heart tew lu wang mak kau ga ya, pa kam lak chi kau lei. Negatively anui treatment de le, hing ze chi ra te. Negatively anui ne hena lu ne treatment tewbe ze, anui aize Hera suage mau mei kacheube mi hangge lu lei. If there is any student in your class, nang gu class ge ziemmena ka'nsumi ge hangna hangchu ne zu la zai na, you pick up their name. Penui zi rapat chang lu ze, penui zi ku lu ze nang mâ mi kat lu. Penui ki sie tat lei. Tew la mak ke. Kane mâ tewchi mak mi peu du ge, ai, a bau na mâ tewchi sa lei no. Nang gu one sentence sa pe ze, a hangge kechi da lei no, zua ne heu la. Zua mai ka sa de ne zu. He, na ramme heu me. Pa tewchi mak ze lei, a beu chi kau lei. Chi chi mak la. Hebi da ga, i dung ze, keram rabe kelei ge, wang nei gu, wang na gu, wang na kene pui peu niam ra hi, wang ne oza ne tew ngam ra hi, penui ze tungkang kena kachia hang kau lei. Chigene penui tewchi mak peu, samki kenu sa pe ze, as, nang samki ze a hangge, encourage tew sang ne cheu la. Na ramme zua ne, Bible ke nei tew, tew kau. Anui positively, anui nam ze treatment tew ra pa pui sangga ze, bam lei kacheube. Ziegene, anui namai, anui babu tew rabe bau kang ze, mâ keke anui tew rabe la lei. Namai, tips kesa rai ra da, contemporary teachers. Chuna, chuna gu rehei ge, babu changme bau kang. Some teachers in the school or in Christian ministry ge rang ze kau tew se, be ze hangge sa ne. Teacher think, I can be lazy. Ya, Bible ke ni ke, ke lang ta di, pa kelum ne kelum, kelum mai lang ta di, lebi lei. Kane a gu student mai kelum chang ra. Zebo la me he. Ramsiam pe mi ze pe mi sta da, ramsiam hang lei du sakai ra du ma ro da ne ze pe hang ke, kelum hang nga ka sang kau. Ra kelum toi kau sin. Ze pe ze mi ya ka di su. Pe ze mi ya kau. Ra kau, nang ka ze mi ma me ra toi ke lu lau. Ze ku da. Ku su dai ge ze pe ge. Ra kau, su dai, su ge dai ba ra toi ze pe la ne ra nang ke lu lau. Su dai ra. Ra ka sang kau. Ze ra kau lei la, mi zu ma ka ne ke ra ge he. Kane, sam ge dai nang student hangkatne a seube ra lu ma. Eh, to la, du nang a dau bi kau. I can drink any intoxication. Ya, ya, ta la kum dau liang ai dau bui. Ai ne, ang keu lei ze ma mi kat ma ma kan tim dau bui. Zau lei ze, china, katam lak ai dau bui. Zera me hi, sa ko sena ka katam bai bi lau dau ai china. Mo ke sona he, ka mo lei, sa lei sona, ya, hezau kachei lei du katam lak ai dau bui. Kane a gu student mai zau sa kachei lei kachei. Zai lak pe sere. Mi mak ka, anui gu society ga aize pi sa kau. Then how we can be spiritual teacher? Gau pi ki ra sa mani ne mo le he. Gau pi na kia ka sui, gau bu mi ta kau. Nang ni respond ni. Gau bu mi ta lau. Bo ka ku mi sui he. Ba dau mi zai lu, ba bo kau da. Sa le da bo lau sui ka da. Sai pi, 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 bo ka de kau. Dui dau mi zai bu da, tung kang dau mi zai za bu da. Pui bo lu, ke, na lung si da kau da, gau pi le, gau pi le na lung ku dau lei. Sima ga ya gau pi na lung ra sam chi ma ke ne du, ching ne sa dia ke. Ai gau chai lei ra, bai ga pe na bo la lei lei sui. Pe na lu kanyam lei ze. Hai! Tei nang gua! Tei nang ke! Ze za sui. Na pui ne, ga, na pui ne ka. A pui nang ne bo bi ze ne du bo de lei ya. Ai gau sui. Pui bo ze ne gau. Pui ne tat la lei bi zai chi mai. Pe na lei tat ti gu lei ze ku lei za. Zene hega pe ki ra sam gum ze. Some spiritual teachers, herui leisi kaketeime, herui leu kaketeime, herui rasam kaketeime, herui ratoi lam ge kaketeime bau kang. Anui dage, ya, tewsa keliang liang liang dau bi lei, kane su a gu student a, ntau zat dau la lei, kaseu bau kang la kau. Chiza, china balance sa mak lei. I can dress as I like, sexy dress, but my students should not dress like me. Ebe la kau sa ma he. Ya, nsu ze mi ramme, ngau ga, photo kan dei tun. Ngau ga, zoom di ma lu ze, Kapai ni dun ra. Sapai ri lau, kapai le le, ra hang ziegene. Tew dau wi. Kane, a kina na ma se tau la. Chembo ka la bau si. Christian heruang ge, Christian lu ze tatbe, ze one of the gospel message. Ai the gospel message ke. Nang ne long pen pi ta, nang ni nai nang la mei, nang dang nai nang la mei, so du ze ta, lok pen ma lei ke. Mama. Wang lu ze, ra sam king lei ta de, chi lam study tew ta te na. A zang pui chai te ra, a zang pui so te ra, a zang chai te nei lei ta kam ko. Sui mak ra. Pelam mane namai, anui mi pai ni teibe, pansui, pansui, chun he ra. Christian hangkat tewbe, heleume hangkat ne. Christian hangkat tewbe, rahangme hangkat ne. Mi pai ni tei, lu ze ta kaibe kacheube ze. Kengau hangge. Anui ne chi le heram pe chang respect pe gu. Lesi chi chang ai lu ze mi pei tang telam ya, ngia ai telam ya, tingkai gui ga ni gum ze. Gui tuâ kam me le pam ti le ma te lu ze. Nang gu long pen ze pa kezei mi, pa kezei mi, nang chui mak pe ge kai nang tat tat la heram lam le ze. Business tew du ngam pung nei rung de gu do. Luni ze nang ne decently, nang pai ni kai zun lu ze heram du ngau tat pat la, petha dau nang su mak tew nei gu. Chang ba bam kau. Nang gentle kasang kau de cheu kau. Na ge i SDO office ge, de kau me i documents ge lu ra bam da, SDO office ai bam ting ni. Ai ting a keli na. Ai ga sui, i lei ze, pastor hangkat de le assistant pastor tew rei kau si ting ge, ting ge. Ai ga, poni kai zun ne le SDO du hedau ra da ze. I lei ze, tew lei ra, meaning ting sia mi gai, address gai mi serai ta da. Kai zun, ne lu ze gu kau sui. Ai ga gu kai SDO office, ai ga suai lu lau. Gu kai ge sui, SDO ne, SDO kia mo ne pe, government service tew ma hangga, PMGY mang kau a, chi, de kau kau, ramme facility ramme lu dau la pe lam hu. Ai ga sui. Pa de suai ti ni gum, tew lau gum da. Kane achu ze, poni kai zun, lu ge pi da ga. Aipau ze ma office ge ta kau gu chair te de tau bam kau de kacheube lu ai za de ni. Nang de kau ta tew lau, neu pa ga sui. Suai tew ra hangge nga lau gum tew de, tew ma ra gum bam ge de. Sir gau ya, tu tew ma lei. Just a pastor in my church. Ya, pastor tew sang tew kau de. Tew ku lak le da. He, nang pai ni ne nang chu respect tew kau. Nang pai ni ne nang chu ge wi te hai kau. Nang pai ni ne nang BA mi bam lei ze, nang chu ge ti keleu lia. Na pai na ne zau te nei ni ga. Ni la su sa ni ga chu le. Azang peu ki ya he ta se le a. Ne dun ma ra tew kau. Anui hangge mâ ketha dau tew da la pui de lei, tew da la pui de lei kacheube chi lu ze, anui tew ra de lei. Mi pai ni kacheube ze, next to gospel. Gospel kena, samsa pe bam le ziemmena ne nang chu pi lu ze, li kap lakbe ze nang pai. Ziegene, anui Christian heruang tatme, nang gu heruang du ze pengeu tew rabe, nang gu leaders du pengeu tew rabe, nang ngeu tew rabe ze, mi pai ni ti ze, chun ze tei ra de lei kacheube ze, rang gai ni mi kat lei. Town churches gu Christian workers wife gu mpuimi hangkat ne sa kau. Mpui, anai tam na ra kama ta kai ne, ra ki keu ta kai ne, mi pai ni te kelei de, mpuimi hangkat te. China kering ni kau, peram ze sa ma ku dai. Sai ne nang ne nui pau ai rai ze zung gen ke ra hing kau. Mpui ne gen zi da ga. Ai ga. Meaning tui ra lei, pau ni kai ra lei, hebe Bible ge rau mak ne. He kau sui chi pui ne he. Ni tui la. Chai ki ye ta me, chai ki, ni tui zun, ya ki ta me, ya, ni tui zun, ki ramme, pau ni tei mi sang me, kim ramme, he. Yes, respect tu sang me. Ai, i ne kakadai ze, a ki pui sua ge. Sa, pa sam sa ta ma me, za, helung ni kai ra lei, kai ma ra lei, Bible rau ni rau ma lei, ne, he kai ka ki pui ta ni. Nze sui. Hera ne anui hangge ningching peibe ze. Alei, ne rau kam ne, rau kam lak se lei. John last chapter ka rai la. Rau kam lak se lei. Nang kaningbe leine, nang tew lakbe leine, tew neibe leine. Rau kaningbe leine, rau lei se du, rau kam lak se lei. Kane nang hangge kaningchingbe pei di de se. Ai se lei. Zaine, anui kakellumbe chige sa dai ze. Nangnui ne kellum lia ra. Vacation Bible School gene kelum chi lu ze hangkat peu kina, hangkat peu kicha wang dai de zai, tai su ga penui si ra lau. Zone 3:16, for God so loved the world runne makbe, Hera kellum chi lu ze wangbe ge, mipui peu sak ku lei. Last week ge, tat tibe hapta ge, pastor ki kellum kangge i hangkat peu ki rasam se lau. Penâu sing ne chi sa kau. Hera kellum ke lei yo, amen. Hera kellum ke lei yo, amen. Herunne te bam mi kau. Kane, pa o former pastor. Church ge former pastor hangkat peu ne pe ki ge kellum bam. A kina ga i nang tai ge ze mak de lei. Pe na ba Hera ga lu ze ka kellum ge tei ki kau. Pastor peu na ba tei lu ze, Hera toi toi ze, a tak tew kellum lau nui. Chim ne lu ze, chi Hera ka kellum ne tak chi lu ze, ketei chi lu ze, tat ze, tat ti sai pe na ne rang lei. Apa, ama, nang a, nang na Hera na lei ne zu Hera kellum ma ta ketei zet mak ge. Pe pui chige surrender te de lei. Aish, nang pui ne pe anai mau ge lei nui. Pastor pui ne, pastor peu. Pe na dage surrender te kau. Chi mai gene pe na Hera ka kellum ta chi pat ti ze. Last week gene rei ze. A kining ge chi peu la. Former pastor peu. Pe pui mi dui pat ti de lei ze chi mai ne. Anui Christian ge leader tewme bau kang Hera pui ketei mi ra la lei, chi ze, ra lei, chi lei. Ziegene namai, anui ringbam lam lei ze ketei mi ra chang kau. Anui Christian ringting ga lei lung i kating heube, mak leine i kam lei kane su, anui dage ringbam kacheube lam chi mak lei. Everything is lost. Pe ge ga kam lei. Anui napoiname namai Bible college ge tat ra lei se, college tat ra te, pe gu ringbam lam sa chi mak me song la la du sui. Nang gu ringbam lam sai ni, ya chi mak me. Sam ge ze, nang kangpeu chai de, nang kangpeu chai ne, azangpeu tinggîm tat ku mi tat ku mak la, ya chi mak me, Hera sui de. Hera hangbi kam. Pe pui ne pe peu tewme, pe na ne chai mai ne, tinggîm tat rabe, te mak ra ba Hera sui de lei. Pe name gu ringbam lam pe pui peu chi mak me sum la de ma anui gu Christian community ge lam. Pe nâu chai ne pe na peu ne pe na peu gu ringbam lam chi mak. Pe na peu ne pe nâu gu ringbam lam chi mak. Chai te mak ti gu sum la lam. Zau sak sak lu e, hega tew tew lu chai ni chang ge. Ei, tinggîm tat lei mei, tat mak lei mei. Pe pui de, pe peu de, pe lungsi hereu kam da. Pe sikiname kela tei kau ne wang lu ze, kelum ti ze, kelum mai lu ze, hei, ra kau zangpeu tinggîm tat ku mei tat mak ku mei chi mak ke lei, nang rang ai lau. Hei, tinggîm ram ge mâ pa lu ge teki perua la de lei. Kela tei kau ne rai ge nui pa kai. Chi mak ka, kela tei kau ne ram ziegene tinggîm tat ra mei. Zau sak kethei, ringbam lam chi mak ra ki tat bam de chi mak. Tew sak keliam kethei. Kane ra kellum keu lu ze pe ki dime puimi hangkat kela tei mi tei mak mei pu mak mak kau ne wang lu ze kellum mai da de ke. Mâ pa, tinggîm mâ pa lu ge teki perua la de lei. Ba tinggîm tat de lei zu sui. Chi ta da. Hei. Anui dage, nang pui nang peu me gu ringbam nang chi mak lu. Nang pui nang peu me ne nang ringbam gu tau me, hename lei kacheube chi mak me sum la lam me majority, anui gu society ge nu mai. Kane foreigner ramme wang dezaine, tingkum heruk sena poiname, tingkum kereu si poiname, testimony tew ni, my brother, dezaine, my sister, dezaine, sublip chu lu ze, i tingkum mengeu gene, i tingkum kereu gene, i tingkum teset gene, class 3 gene, class 4 gene, a gu ringbam lam chi lu de lei, sa nang kau. Anui ya mi nâu ku lu zang le ringbam lam chi ma. Pui peu ne ketei mak bi se. Mi gu oza ram ne ketei mak bi se. Maths ketei ra hangge, chang chang anui invest te kau. Absent te dau la. Hemi mak kang nui. Chu su chu ra, raki ta ra ma ya Sunday ma, zei ni tau zei du. Sui anui da. Ti chu su chu la raki ta ra sui mak kau anui ze. Tuition lu rabe Monday to Friday ya, ti chu su, ti chu su ne kum tam dai, pi chu lu ze kum tam mengeu ge nang tuition ta ra. Ta ma lu la, chi ma lu la. Kagene, Hera mpui ge, tinggîm tat ra mpui ge, pe gu ringbe tew mak pe ngau rabe lam ge ketei ra ma, zena cham sam cham di kau. Zai namai nang anui wai ze bamme spiritual teacher chang rabe leine ze, are you clear? Your salvation. Do you have assurance of salvation? Paul ne rang ku lei, Philippian ge heu. He Hera gau, I a ring di zai ne Khrista hangge ring ra de lei nui. Kane ne chai di zai ne a hangge kegiebe de lei, it is gain for me. Paul sa ngam kau. Anui ruage chu sa ngam di kau la sa sa. Hera gau, chai za a hangge kegiebe de lei cheu kau ga, chai ging lei. Chai ging lei. Tei mi dai lau. Tei mi dai lau. I pat dezai ne nang tâtew lei, tei mi dai lei, hapta kat chai mi de lei. Hapta kat, lung heli lu, tingkum kat di de lei se. A hangge kechaibe ibe de lei, se ra kau ga lau di ruage. VBS 2025 gu Vacation Bible School teacher tew ramme leine, ya, chai mi de lei. Chai ne yang kiak gu de lei kacheu kau cham ra mai. Ya, mai pa sa rai. Wa ka ketei tak lei, chai mi de lei ketei lei. Achu siang dai kau la lau lei se ma. Herui ge teacher tew ra kau, herui ge preacher tew ra kau. Herui lei, herui sam ketei ramme za. Ringbam lam chit chit chit, gu ze nchunai pat ze ketau hap ze gu sam ma. Chi chai ba, chai lu mai ibe ma ka, a lu lei ze. Sai ze ne, Hera du dau zi la. Ya ring ting ge ne ke la na lu ta tew ibe, tua lei lei na, ki gu ba pu da. Mpam sang na ga ba pu da. Tua hangge sa ra ga. Kang ting ai la mi. Kacheu ze apostle ne chi di. Kedeipeirei nang kangpui ne tiak kai, kangpui ne tuakeu ai, tiak kai, nang guang ga, ai sui nang sui sui bamme kedei lung ra suna, tiakbe gabe bam hetua ne lung ra hangge keda lu ze ya tat ti de chu. Ziegene namai, nang ringbam nam chi rai ra lei. As a spiritual teacher, ringbam nam chi mak kan dai gum ze ringbam nam ketei ngam ra se. Jisu lam chi mak kan dai gum ze Jisu lam ketei ra se. Bible chi mak ge Bible lam dai gum ketei ra se. Math chi mak ge i ne sam de. Mathematics chi mak ge chi re zai di lu ze. 5 plus 2, 8 he la. Sio. Mengeu na ya kena te wa ne te sa ni ho. Le lia. Kilo na ne. Tuition te to e. Ya, tuition te ma ko me, tuition te ta pass ra lo. Kereu ne mengeu te wa ne kereu seruk. Ke kedet ti, ke kedet ti kane formula ai pau da, kui te lai ke da. Mui da guang by force ne guang lu ze. Maths chi mak ge maths ka chi lu ketei ra heli ni ngai ne. Student ne be gui ra i lo. Mi mak ka. I will go, hebe ze past tense de lei. English ketei su dai ne. I no ne tat ku lei, hebe tat ti ne, he de ze la. Ye, English tuition lu ta de. English chi mak ka English, napoi, chibe napoi nu ketei ra, English grammar chi ku ketei ra, heli ni ngai ge. Student ne be gui ra i lo to bo le. Lak gui ra i lo he. Ziegene, namai anui VBS ge tew rabe ze, just enjoyment makbe. Just time pass makbe. Nang gu society ne lak lak invest tew ku lei namai. Ringbam hangkat ne du chi lau. Hera kakellumbe tak pei nai kat ne du chi lau, pe tak kat ne du chi lau. Heleutewbe tak ze ne du chi lau. Hera ne sapchube tak kechîne ne du chi lu ze anui pei wang lau. Lak lak invest tew ra ku lei namai. Namai invest tew chu da, zimai tew chu da. Anui ki ge tat de lu ze, namai lak ne invest, budget kai di nia. A gu church ke lei ze lak kat si invest kai la se. Chige kelak kelak ne pung pe re sui. Chime ze ne ku ha laube ze, helang heru lu ze mi ka kan sui gu enjoyment mak lei si ze. Ai, rahangpeu du ngoi nei gu enjoyment, heleumpeu du ngoi nei gu enjoyment mak lei lu si ze. Within limited days, zi hingreu ne lung ge, ringting dai te ge mei tewang be ra, tewang dezaine, tewkui mak be rabe rasam ze, anui ketei ra. Proverb ge rang lame heu, Proverb kai kena ge. Chau, anui du ge chîngchu dezaine tewmau mak ra, tewmi mak ra, mbia dai chi lak ra hangge, ketei chun ne lau se ku lei, penui tesing rabe pui ge. VBS ketei, ketei lu ze, ozame ne pe pei tew lu, zau tong zu lu, da kedaime VBS zau kame la lo. VBS ketei le sai ne tala pe ke ramme wi, chika ge lei ze, roommate ne kedit chi me de lu ze. Sibung ki gene tew bo ba lo, sibung ki ne tala tew kau. VBS oza ne me. Sibung ki ne tew kau sui. Dining table ne tew lei i ra kau. Sibung ki ne tew kau. Heba lang da, heba lang da, te kau. Mi du tak kau kau lu, nui zi, nui ni pom ri pei, sibung ki ne kau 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 mai. Sibung ki ne kau kau. Sibung ki keli gai kau, kanzung ki si si. Chi ozame ne kau. Kekie ramme anui gu society ga namai. Ndaigum ze anui name du ge spiritually anui train tewbe ziemmena tew ra lau. Hungsang lei. Anui chi gu character bam bam zai du. Namai, gim ge anui sakhit ne ra lei. Pelame ne Hera ne nang chu samramme du, chu samramme du. Namai lu mak lei. Aige anui gu DC Armstrong lei ze. Pa pi heli keu de lu ze IAS pass tew mai ge. A gu Sunday school teacher me du tokeu lei. Vacation Bible School ge a gu za tew mai zangpui zangpui du tokeu lei. Pa le remind tew ku sui. Pa ne, platform hu ge hang e. Neilim gene lim pru bam mai di ze. Nang gu students me nang chu sa tuai lei. Nang chu sa tuai lei. Kagene chau gume, namai Bible tew lu ze, nsuane pat dai lu ze, Tamenglong bazar lu keu gu hang, mâ ming mei ki zua pru bambe, Bible tew rai lei dezai na. No. Ne namai, ku mei mak kunnia da. Ne, kedu sa di gum da Paul gum ze, sa keu dai ze, sa tau dai ze, heleu ramme. VBS ba sai, ne, anai zu pa ke hi, sam ya te lu wang ko le la lu, si ma, si ma. VBS nu ma te toi di ke lei la. Jubilee nu ma te toi di ke lei la. Passover nu ma te toi di ke lei, chi po sa ne anai ha, i la ta te le ko te ke lei. Rahang ram ne ri hi lu wang lu mi si ma. Le ram ne ri hi lu wang lu mi si ma. Kenu sa di gum ne, zu pa du ze, nang pui ne lu ni ta, lu nang pau ne lu ni ta, lu nang ne lu ni ta, lu ni ta, se ne, kai ra ze kai du kai pa gu lei. Pai ne te lu chi ga, zu di be gene, lu ra chi ka le lu mak gu lei. Kai ne te lu, Christian si gene pastor pe ne pe si mak ke lei. Ra si ga, mau pe pui du ze lu ra de lei, mau pe pui nâu tew ra de lei, be be gene, kai ra chi ka le ze ni ram ne dai dai. Siang lei lu chang ne lu dai. Siang lei lu chang ne lu dai. Nang na lungkeu, ranggia lungkeu, mi pe mi, mi raking, mi cheu rang boring. Le nang pai me ra, nang pai mi lungkeu lu ze, ba tun sum, ze lung pai da ne. Ta ga, nang a, nang, ta du kum mei keleu mak de lei nui, mi nza zu lei nui. A saibe nâu tew ra de lei nui, a saibe tew ra de lei nui. Nang pui tak te su lau, nang pui tak te su lau, chu dai de ya. Nang na tingkum himreu chang gene, nang tak tew mak wang dai rabe ning ai ge. Rehei kena kechum a, ku dai be sui. He, kesang tew wang rabe ze, di tew wang rabe ze. Another 30 years, tingkum himreu chang ne ku ra ku lei la da, kai chang ne ku ra ku lei da sui. Ne chi ze tew mak hangge anui tew ra lei. Kase ze i sa lei. Who is spiritual teacher? Chaume ze herui gu, herui ge ketei tewbe, peu lau, pui lau, kaseube ze. The one who possesses the spiritual gift. Spiritual gift, titi tata, titi tata, ze pe chai le, ze pe tata, le, ta, ra, be, titi tata, le, ta, ko, lo, ke, lo, pa, si, pa, lo, ka, che, gu gift mak pa. Gifts. Ai, mena dage kela pei kam ze lei, Hera gu gifts. Nang dage, kelum chi rabe nai, Hera leu du ze Hera gu to chi ra, Hera ki tat chi ra hangge kela kat ka pei lei si. Nggia chi ra, hung chi ra, heki denai chi ra, keyi pungwang chi ra, nang dage mâ kat ka pei lei ze, spirit gift. Hera gu herui gu kela nang dage mâ kat ka pei lei ze. Galatia 5 gu 22 ne kat ku de ze ngau gu. Kehungbe, kanggiabe, gingchibe, lechibe, kesunchibe. He, aibe leine ze Hera gu kela lei ze, herui gu kela lei ze. Aipau gu character ze possess tew lume, pe dage kai lume, pe gu luilung tew lume, pe gu character tew lume ne spiritual teacher pa tew lu. Sangkie kat du mie da bam zing, pie ga pa te. Le tew ta ma lei wang ta de lei lu pa. Rai, tui, i da bam zing. Vacation Bible School ga i ai ta dau le. Ya, ne kiang na kau sui, ai ya pa thak ma ku mei, heu ne i mei ne. Ketei ra ga le, mi oza de ze lau, mapu de ze lau. Wang ta de, zang ne ma ze de, de, ku ram ne hai ra ba le, Vacation Bible School oza ramme. Nang ne hema lau mi se ma, hema ra. I ra bam pe lu da, anui i ra pe ta ke, tew de si ne ke, ze ra ba. Herai di be le ze herai di bi ra tew ra ku da. Zai ne, cheina hege kak nai be le ze bam ra ku da. Mening ni bi ra kau da. Heba chi e nang gu student le wang u. Ra kellum be lam chi mak. Ra kellum de zane rung kelui. Ra kau le wang u. Heleu tew ne dung. Ra kellum ne rak kacheu ze ramme wang leu mi chi mak, anui ramme student ramme. Ma, pa pui peu ne kate, chak mak pe na pe na ne kate. You are spiritual parents. Aize a kina de lei cheu kau, aize a na de lei, a pham keu de lei kacheu lungsui pung kate ra kau. You should not have any partiality. Aya, sangge nang i de nriam da, i nriam peu de lu ze san, vacation Bible du za tew da, nriam na poine nang zu kidui me la. Ya, a pui ne sa, a peu ne sa, nriam me ze lei ne. Kate ni tem. Kau tew ge ne pe dan kemiu ni tem. Nang zu kidui na mpem ne, mpem me na poine kau keu da kemiu ra ning mak ka. A bu kau kau ga sia kau da, kau da tu te tu. Mira na poine kau kau ga sia chi kau sui. Mpuak kum ting a ne, mi su ge tu ka ne ka tau ba tew ku da tew ku chi kau la sui. Tew da, a bung ba lu le, ke ke le, kemiu le be la. Nang sam ting ne gun ta tu kau. Sene nang kiduime, nang kidui makme, zai nang kiningme, nang kining makme, no matter. Chipau class ze nang ba ka ba. Treat them equally. Penui du kan sam zap ze nang pham keu gum ze kate ra lei. Timothy ram na. Chize de lei, Hera ne lu nei ze spiritual gift ramme anui possess tew lu ra hangge tew ra lei. Zaine, modeling spiritual life. Herui ge, nang su ge, o, a zangpui tak i tew dau bi da, i zangpui tak tew dau bi da, kaseube tew ra lei, namai. Namai footballer bei zai, dekau bei zai, cricketers bei zai. Tewbe lei ze penui gu modeler bam kam lei. I zangpui tak tew gu. Kacheu kam lei. Nai ram tau siam pung ga ge i, rasam sa ra wang kau speaker tew kau. Aige nria lu ge nai ram pui me, pui na ram lei chi mai kau. Wang ze pan, Christmas ai ti, tew wangbe ze, na poine kau sui, ra na poine. Ai ti, tew wangbe ze, a hangge, lu tau ba ga lei. Namai gu speaker a dau de lei, a zang tak tu lei, rasam te te gu lei, decision lu lei ze. Ina wi a gu life experience sa pe lei ze, kechine one, two point. Zero ka. Ye, a zang pe ya stage me ling kelui, sau kelui, mbo kelui bam me le. Pe ki ning a cham se kau de. School ka cham se kau de. Cheu ma ra. Student ramme a gu za pui lei, za peu lei. Rang lei tun, introduce tun lei, sun tun ra hangge, nang ne tew ra. Penui hangge model dibe tew ra sui. Vacation Bible School bam ta di le du, always nang a pi sa ne ge, a pau da poine hang ziegene, ya tha dau tew dau la, model dibe tew ra, example. 1 Timothy chapter 4 verse 12 ge rang la me, sam ge, zai anui gu relationship ge, anui gu conversation ge, anui gu action ge, anui gu words, herui sie ge, a leine ge keneime puipeu keta hangge nang pandaibe puipeu chang ze lung lau, rang lei. Chize de lei, Hera du ze. The mark of spiritual teacher. Herui ge, aia puibe peu, ketei puibe peu de lei, kacheube nchat ze chi lu ra hangge. I mean, the one who meditate on the word of God. Rasam kia kanrime, rasam peu kanrime, rasam kethai kanrime, anui tew ra de lei. Rasam le ze anui kethai ki ra tew lei, zan ma, extra miles, anui te bam ra lei. Student chai te mak ka student so. Namai a rasam kia ki bi zat te ku de lei kacheube numai lei. Nangnui kia nrui kam lei, nangnui gu memory di lei. Ya, kau sa te na ne ma re, ngai re kau. Tingkum ringeu si hang aige memory ze, dau la ke. Chipau hang lei da, nang zi zau lau lu, kilung ge, me lu pa ki ze nang zi zau lau de, ku lei. Chipau gu kilometer de na wang de mi a. Rasam kia ki ra de lau bi memory meeting ge, ketei a ki lau. Ringbam lam ge, zai le kedunbe lam ge, kehung kanggiabe lam ge. At least one Bible verse, nang kia ze ketei chun ne lau, kacheu ze. Rang lei, lam mane nung hangge privilege de lei. The one who desire to build good relationship. Leu puine rehangpeu, mak kane napoine hangkat ki ne, hangkat ki kak ge, kak ibe build up tew ra lu si du kum ze, nang tew lau kacheu chu, rang lei. Zaine, hi tat pelui gum ze anui, kelaube ye keu ra da. Character of spiritual teacher, love the word of God. Rasam ze kehungbe, kanggiabe. Vacation Bible School ge anui namai pi dadege, God's will hebe, mai kum gu theme lau de wai. Zikum ka equipping the next generation kacheu lei, zikum ka ga i lei ze, hi tei tau lei. Wang dai ra gu rehei hangge nangnui leader teleu lau ze me heu da tibe tingkum gu babies ge. Then namai a God's will, Hera kaningbe, Hera suining kacheube ge, i da nang ka wi a tei di ka ngai da. Nang ka ba Honorable Bessel he. Ya wi a i RBCC gu ne ning ga ka sa tat ti da. Seu ze, anui hena nang de teleu ra ze, anui gu theme pi lu ze, zene lau kacheube rang lei. He. Nangnui lei ze nangnui ki a kuak tei ta di bamme ngau mei. Lei tei ta di. He. Kane hangkat pe ne kechî ne lu ze kechî ping a la, na pa ne ma chi pau tew nei sau do. Mi mak ka. Chi mpuang de tei nei sau do, chipau spoon de tei nei sau do, chipau WhatsApp nei pau tew nei sau do. Chi siak ze namai anui tew ra. Nrai sang. He, mi chapui nei tun. Nang i ne teleu ra lei kacheu. Zai. Working to convert others into Christianity. Anui, penui lung pei hing di chi ra tew de lei. Chau bamme namai anui, i Christian kelak gene lungkeu de lei, Christian kelak gene chingchu de lei. No matter. Hera hangge chi ze mâ du mâ lei, pege ga lei. Kane Vacation Bible School ge i lam timing ne tat kaibe gene, i a gu ring bam lam du chi lu de lei. Hera du kanumbe tak du chi lu de lei. Hera du kanumbe zai lei ze i chi lu de lei. Tat tibe za pe mi hung ku lei chi ze. Pe ki gene Christian pastor ki tew lu ze, pastor name tew lu ze, lungkeu lu ze, lungsu daibe ki patbe, mâ pe ki ga lei chi ze. Ne namai spiritually anui ne penui du ge ringbam lam chî mak bam bei zaine du, herui sie lam chî mak bam bei zaine du ketei rabe ze, nang gu thau, a gu thau chukbe dibe de lei. Hindume napoine gum ze wang gu lei, hangsama, innocent tew ze wang, mâ lam chî mak wang gu lei. Chime du ge nang, nangnui convert tew ra hangge, ketei mi ra hangge. Tew lau kacheu ze ra de lei. Be prayerful. Anui, Hera tuai, nangnui kane training tew du. Class su ra ge kelum ra lei, nangnui kane, lukat kane kelum se lau. Anui pastor chang ram lei cheu lei. Ei, a tingchu ra ke kelum ra gu study tew niam niam lei, anui lei ze. Mi gu experience lei ze. Mak kane birthday ki a kelum rabe ra tuai ze study tew lei, anui lei ze. Zaine, kachai tew nui ki pat ze, mi sisia ken ra tew nui ki pat ra ze, pe gu situation chai su ze, anui lei ze study tew lu ze. Kecheîne ga sentence kane du, some words kane du, clip ze, anui gu study tew lu ze, kelum tat lei. Cheu la ga ga nangnui, nai sangne 10 days tingchu hegi tingna tewbe sak te hi, rasam kakteibe hi, tewbe hi, tew wang rabe ze, kakelumbe ki ze, nangnui gu study ze tew tu ze wang wang ga. Ra tewneibe bam zai, ra tewneibe hangge, napoine hangge kelumbe ra de ready tew lau. Sa chi lak lei sui, he, mi suibe kau nia du mak ku lei, pei tew bi lei, pum tew bi lei, he, chibe hang lei ze nang healing tew lau. Hangkat tew nang kenam chun naibe gene, he, nang mi tui ka lei. Nang gu class ge. Chipau gu treatment ze tew ra lei. Anui kelum chi ra da, faithful, nnum tew dau bibe anui tew ra da, zane vulnerability kacheube, totally be frank. He, frank tew ra da, hena. Nang ram ne treat tewbe ge, be frank. Frank tew ra da. Nang lung limbung ze treatment tew mak de lei. Treatment tew mi tew lau kacheube ze, rang gai de lei. Zaine, anui dage, be good example to others. Nang gu samsa ge, zai nang gu luilung ge, nang gu ngai ge, mâ leine ge, be good example. Ngka Timothy rang de. Nang gu example ibe lung liai lau, tew liai lau, kacheube ze, nangnui dage request tew de lei. Spiritually, Hera sam lei kia mi lau, Hera lu lei lung lu ze tew di lau, zaine Hera kakelum ze kelum mi kelum mai lau, zaine hing mak ze tâtew lia lau, kacheube ze, sa ke sa hang ze rang gai de lei. Misui da, nnum lei, namai gu Vacation Bible School gene. Herui kat le du nang kum di zai na, Bible rang lam heu. Nang kedei peirei leine nang gu tew lu sa na pe mi hung lei ze. Bible rang mi kum lei. Herui kat kum wang, herui kat mi hangge kedei peirei leine, na yak lei pe mi ga lei ze. Kebuibe mi ga lei ze, herui kat tu tew. Ne namai, anui napoine hangkat le du ringbam lam kedei ra. Zai Hera lam chi mi di zai na, nang kedei peirei leine zai nang gu tew lu sa na pe mi hung de lei. Zai namai nang tewbe ze sui mak gene Hera ne hetuâ pei gu lei. Nang hangge reward kacheube Hera ne chak ti gu lei kacheube lungsui tum ze ketei lau, tew lau kacheube a gu tekiam de lei, a gu request de lei. Ziegene, anui lung gut ze, anui lung kai lu ze, anui kata kedaube ne, i peize miram ne ngau i ra hangge tew lei kacheube makbe. Nang lung sing gene ngau i ra du tew ra, nang lung sing gene penui du keyibe mpui ge convince tew lu ze, kesang mpui ge tatbe kai ra, kesang lim lim ai ra, kesang samsa sa ai ra, kesang ketei ze ketei ai ra, kesang gu lui lung ze lung li ai ra. Aize, tew kelei kacheube ze, you will take another burden. Mâ keu, hut ze nang pung de lei, nang teleu ra ziegene. Ziegene, namai gene chu ze peize penui gu ringting kebamme ta dege, a zangpui ne keteibe, zangpui ne keteibe ze, a hangge mi gu lang lei kacheube ze, changkam ra hangge haimena, name hangge helung gut ze, kakellumbe ne teri ze teleu ai lau kacheube ze. Hangge de lei, sui de lei, haimena peireige pei ra ne hingna mai ra de lei, dui ne ze kellum mai ra. Kellum lei, peu Tingwang, Rapeu Jisu zai herui ka'nchibe, anui â ntui kanruibe bau mak lei. Kane nang gu ntui kanruibe sam, nang gu ka'nchibe sam, nang gu ringbe tun makbe ning sam ze, namai hename dage anui zuapat lu ze ketei ramme bau kam de lei. Ra nang ne anui hangge, hangkam du ge inspire tew gai lau. Anui gu samsa, anui gu telung, anui gu heli hezai, pelane ze, hename hangge, anui gu samsa luigum ze anui luilung ge lungliame, anui gu tâtew ge tewliame, anui gu heli hezai ge lungliame chang kam ra. Nang gu herui ka'nchibe ne kekube lung ze pei kam gai lau. Ra nang gu herui ne, ai nang name ziemna leine du ge, nang leutewbe ge, nang sam kaketeibe ge, nang gu special instrument tew ze hangkat lu tei kam gaibe ze, nang ngeudibe, herui kumbe, herui ki tewchumbe pau kangchang kam ra nang hingnam gai lau seu ze. Aibe leine ze hingnam ki paupeu Tingwang na Nazareth Jisu Khrista ziegene, nang gu hingnam pei ra lu nei ze kellum ze kie de lei. Amen. Haimena tu ku de.